Internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB. Garantisadong baleta. Marhay naga mga tugang Lunes po ngunyan, Agosto 25, 2025, regular holiday dahil po sa National Heroes Day. Sa headlines na hindi kulang mga bareta, Probinsya kan Albay naka-alerto sa LPA asin mas pinakusog na bagat. Legazpi City Mayor Hisham Ismail nag-abiso sa gabos na Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council sa syudad na maging alerto sa gabos na oras dahil sa posibleng epekto kan LPA asin habagat. Sobra 74 milyon pesos na kantidad nin pigtutubudan ng Cebu, kumpiskado sa operasyon Kampidey asin di pa pang katuwang na ahensya kan gobyerno sa Matnogport sa probinsya kan Sorsogon. Apat na individual dakop sa operasyon kan mga otoridad dahil sa ilegal na tupada sa syudad nin Legazpi. Sa lado nasyonal, Office of Civil Defense, DILG asin mga LGU pinakusog ang kaandaan sa patakot na bagyo asin habagat. Manila Representative Rolando Valeriano hinagyat ang mga kontraktor na magturo nin mga kasabwat sa flood control project. Congressman Abante pabor sa Independent Commission na mag-imbestigar sa flood control kung daing-tiwala sa Kamara de Representantes. Dating Pinoy o daing Pinoy na nagadaan sa New York tourist bus crash sigon sa Department of Foreign Affairs. Sa ibang nasyon, pigigibong tulay sa China nagaba, 12 na construction workers gadan. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala mapapalaban kontra sa number 15 na si Clara Towson sa US Open. Yan ang headlines. Kami po ang sadawang magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardilon Daing Iba. Henot sa mga bareta sa lado lokal. Naka-alerto ang probinsya kan Albay para sa epekto kan low pressure area o LPA asin mas pinakusog na habagat. Sa advisory kan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, Albay Public Safety and Emergency Safety Office 2025 to 2022 pirmado ni Albay Governor Noel Rosal, ipinagbabawal ang pagbalyo sa mga salog, pinaghandaan man ang posibleng pagpaibakwar asin ipagpalikay ang publiko sa pagbiyahe partikular sa mga pigbabaha na lugar. Sa 24-hour public weather forecast kan DOST Pag-asa, piglalauman na makosog na baguran dahil sa LPA asin nabagat ngunya na Lunes, Agosto 25 sa Riyon kang Bicol, kasabayan Albay. Katakot kini posible man ang mga pagbaha asin landslides. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pig-abisohan ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang gabos na Barangay DRRMC. Naman tiniron ang pagiging alerto dahilan kan epekto kan low pressure area o LPA as in southwest monsoon o habagat. Sa Legazpi City Disaster and Climate Change Resilience Council Advisory Number 42, Series of 2025, sinabi ni Ismail na kinakaipuhan ang preparasyon sa posibleng mga pagbaha dahilan kan makusog na pag-uuran. Pig-abisuhan man ang gabos na residentes na makipag-koordinar sa mga barangay lalo na ang mga prone sa pagbaha asin pagrasay kan daga. Likayan man ang pagbiyahe lalo na sa flood-prone roads o harani sa riverbanks para makalikay sa peligro asin masiguro ang kaligtasan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa 74.8 milyon pesos na kantidad kang pigtutubudan na Cebu ang nakumpiskar kan Philippine Drug Enforcement Agency sa ginibong anti-drug operation sa Matnogport sa probinsya kan Sorsogon. Sigung kay PDEA Bicol spokesperson Carlo Fernandez, nagipagtabangan sa inda ang Philippine Drug Enforcement Agency, National Capital Region, Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, Philippine National Police, Philippine Army as in Interagency Illicit Drug Interdiction Task Group kan Sorsogon tanganing maipotob ang nasabing operasyon. Naarestar sa operasyon ang duwang individual na sinda alias Jam, 34 anyos, asin alias Sal, 19 anyos na parehong lunad kan Toyota Hilux kung siya na-discovery ang mga nasabing kontrabando.
kan makalaog sa nasabing pantalan, pinapundo kan sa indang interdiction unit ang nasabing Bicolo para sa sarong inspeksyon as hindi dinadiskubre ang oksing vacuum sealed plastic bags na may label na very good pigtutubudan na naglalaog ng methamphetamine hydrochloride kasabay ni Bapang paraphernalia. Sa unang padagos yun ang pinag-imbestigaran ka mga otoridad, mandang ang mga suspetsado na sa kustodiya na ka mga otoridad para sa magaganigong disposisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Nag-deploy nin 128 na personahes ang Albay Police Provincial Office o PPO sa Legazpi City para masiguro para sa pagsiguro kan seguridad sa mga aktibidad kan Ibalong Festival ngunya na taon. Matatandaan opisyal na binuksan ang selebrasyon kan Ibalong Festival sa Ibalong Park, Legazpi City kan Agosto 22 na inatindiran kan mga residente asin bisita hali sa manlain-lain na lugar mantang madurar ini sagod sa Septyembre 6. Sigon kay Albay PPO Provincial Director, Police Colonel Noel Nunez, aktibo an sa indang mga personahe sa pagsiguro kan seguridad sa palibot asin an makaskas na pagresponde sa mga emerhensya. Hinagad man kaini ang suporta kan publiko asin sunodon an mga ipigpapautob na leyes sa tahaw kan selebrasyon kan Ibalong Festival ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa iba pa niya itong baretang lokal, dahil nangyayari ang pagkaon, kundi ang kapalibutan. Sa programang Kaya sa DCGB, pigpaliwanag di Daraga Municipal Environment and Natural Resources Office o Mineral Officer in Charge, si Edwin Ribangcos, nagaroon ni cycle na dahil ma-exist kung mawaraan sa ro, asin magkaigon ng depekto. Tinawan doon ni Ribangcos na dapat ining masabutan kang publiko, lalo na ngunya na dakol ang nakafocus sa pagpapakarahay kan pagkakanasin balance ecosystem. Sinabi niya ng kapalibutan, ang nagtatao kang gabos na resources, essential kang buhay, kasabay ang paros, tubig, daga, pananong asin hayop. Ini man na naging rason kung ata nagiging masustansya ang pagkakan sa pagi kang pagkakan asin environment, nabibilog ang balance ecosystem. Dagdag pa niya na sa energy source, naglalaog ang environment asin food web na yaon ang pigapod na food chain. Environment baga is everything around us. Everything na ining living and non-living. So, it provides the resources for essential life. Kung ano po ang purpose kang kinaban ining environment sa buhay iya, sa tuya iya, tao. Daraga Mineral Officer Edwin Ribangcos. Maugmang ipigpresentar kan gobyerno lokal kan Legazpi City asin Ibalong Festival Executive Committee ang first Ibalong Festival Mayor's Cup Open Carretedo Championship na ginimbo kasaudma sa Ibalong Centrum for Recreation, Legazpi City. Sa opisyal na pahayag, sinabi ni Mayor Hisham Ismail na ang aktibidad na ini minaserbing platform para ma-showcase ang dedikasyon, disiplina asin tibay kan mga young athletes asin martial arts practitioners, mantang ipigpopromoter ang spirit of sportsmanship asin an pagpapatunay na yaon pa ang Carretedo. Katakod kaini siniguro ni Mayor Hisham na yaonan sa indang commitment sa pagsuporta kan mga programa asin aktibidad para sa mga jóvenes kung saan highlight ang talento asin makapagkontribuer sa vibrant festivities kan Ibalong Festival ngunya na taon. Padagos ang esforsos kang Bureau of Fire Protection of BFP Bicol sa pag-insayo sa tamang teknikal sa paglangoy o tamang teknik sa paglangoy, pagpapakusog kan water confidence asin pagpapatibay kan not tying mastery. Ini kasunod kag ginibong Water Search and Rescue o WASAR training para sa 504th Ready Reserve Infantry Battalion sa Coco Farm, Ligaw City, Albay. Sigon sa BFP, pigkonsiderar ang ensayo bilang importanteng kakayahan sa water rescue operations, lalo na sa panahon kang kalamidad o emerensya. Sinabi kang BFP na importante ang siring na klase ng ensayo, takaning masiguro ang kandaan ka mga reservist sa pagsimbag sa mga water-related incident.
Arestado ang 4 na individual dahilan sa illegal na tupada sa ginibong operasyon kan mga otoridad sa syudad kan Legazpi. Sigon kay Police Master Sergeant Carlos Panya, na naarestar ini kanakaaging aldaw. Namitbidan ang mga suspect na sinda alias Amon, Mando asin alias Jong, na pararehong residente kan Barangay Taysan, Legazpi City, asin man si alias Julito, na residente kan Legazpi City. Nagbabayularan mga ini sa Republic Act 1602 o an anti-gambling law katakod an illegal cockfighting. Sa ngunya, nasa kustodya na kan Legazpi City Police Station ang mga nadakop na persona para sa magkakanigong disposisyon. Magatugang primerong pati yan, gusto yung Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta nga sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa kamugdagang kampanahon, magalis po ka nagkapi ng pagidumdum. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ladies and gentlemen, welcome aboard Delta Airlines. Are you curious how you could study, work, and live in Australia? Hayahay Travel and Tours is an expert affiliate of the Oz-Pacific Group Migration Agency based in Sydney, Australia. We're hosting a free info session on visa pathways to Australia. Get the chance to meet guests from Australian colleges and learn about the student visa and skilled migration process. Join the info session on August 30 at 10 o'clock in the morning on the 3rd floor of the Chancery, Magsaysay Street, Sorsogon City. And another info session on August 31 at 10 o'clock in the morning at the Event Center of SM City, Legazpi. So what you waiting for? Register now by visiting the Facebook page of Hayahay Travel and Tours. For more information, contact Gina Almaheda Corcuera at 0922-800-9310. DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Sa detalles kang Bareta sa lado nasyonal, pinakusugan ng Office of Civil Defense o OCD ang koordinasyon kaini sa Department of the Interior and Local Government o DILG as mga local government units o LGUs tanganing pakusugon man ang mga lakdang sa preparasyon sa kalamidad mantang padagos na namamatayan ka nasyon ang epekto kan habagat asin ang pigbabandayan na sarong low pressure area sa laog kan Philippine Area of Responsibility. Ini susugman sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon sa pag-asa, may ababang tsansa na posibilidad na ang nasabing LPA maging sarong tropical depression sa loob ng 24 oras kaya tulos man na naghiro ang mga ahensya
di gobyerno tanganing mas mabawasan ang posibleng danyos. Sa kunya nagipagtabangan ang mga regional director kan OCD sa mga personalis kan DILG tanganing siguruhon na aktibo asin marikmat ang mga LGU sa pagsubaybay sa mga weather advisory asin implementasyon ng mga lakdang sa preparasyon. Kaibanan digdi ang pag-aktibar sa pagpapadagos kan operasyon ka mga emergency operations center, preparasyon ka mga evacuation site asin pagbugtak sa standby ka mga rescue units asin supply ning tabang sa mga lugar na konsideradong landslide asin flood prone area kan DNR Mines and Geosciences Bureau tinawan ng direktiba ang mga LGU na inuton ang preemptive evacuation na siniba pang critical na lakdang tanganing masigurong ligtas ang namamanwaan ng apudan ng OCD sa publiko lalo na sa mga nasa alangkaw na peligro sa lugar naman tinidong alerto asin handa inabisuhan na ihanda ang kanya-kanyang emergency go bags siguro na ligtas ang importanteng gamit asin aramon ang pinakaraning evacuation center sa koordinasyon sa LGU. Hinagyat ni Manila Representative Rolando Valeriano ang mga kontraktor na imbuelto sa maanumalyang flood control projects na itunuroan sa indang mga kasabuat. Sinabi ni Valeriano na ang mga kontraktor kan mga ghost project siguradong mabablacklist sa gobyerno kung at stake na ang kumpanya kan mga ini sa kapangaranan ninda dapat na magturo na ang mga kontraktor dahil daiman niya dapat na pasanunin solo nalaugan na kontrobersya. Nagpahayag man ang kongresista nin suporta sa investigasyon kan House Infra Committee sa maanumalyang flood control projects. Kung igwamanin kongresista na mapangaranan, sinabi ni Valeriano na pwede ining i-refer sa magkakanigong investigative body o magrekomendar tulos nin filing of charges. As in ipapautob digdi ang polisiyang no ifs, no buts. Ipinunto ni Valeriano na nakataya man ang kredibilidad kan Kamara sa gigibuhon na investigasyon kan House Infra Committee. Nagpahayag ng suporta si Manila 6th District Representative Benny Abante sa propestong pagbilog ng Independent Commission na makonduktan ng investigasyon sa pigsasabing korupsyon sa mga flood control projects. Sinabi na Abante na kaipuhan ang separadong body na maimbestigar sa multi-billion pesos na flood control scandal tanganing masiguro ang pagiging patas sa sinding halong politika na investigasyon. Ini kasunod kampayag ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na nag-aalangan siyang ibulgaran sa iyang mga ebidensya may kinaraman sa pigsasabing irregularidad sa mga flood control project sampang kang Kamara dahil sa aligadong trust issues niya sa nasabing institusyon. Sigong kay Abante, kung warang tiwala sa Kongreso si Magalong, nagtutubod man ang kongresista na pwedeng gibuon ang independent commission asin magampang ang alkalde sa Baguio City asin sabihon niya ang mga pangaran. Gabos na pangaran na naraman niya asin ibiklad ang mga ebidensya. Pigil kamindar ni Abante ang paggamit nin whole of government approach tanganing maresolbiran ang kontrobersya. Daing Pilipino na nagadan sa aksidente kinakaimbueltuhan kan sarong tourist bus sa New York City sigon sa Department of Foreign Affairs. Alagad nagkapirang Pilipino sa 54 na pasahero ang nalugadan. Pero daing pinag-unambitan kan DFA kun pira asin kun gurano kalalaan sa indang sinapar na danyos. Kadaklan sa mga nalugadan na pasahero nakaluwas naman sa ospital. Kinumpirmar man kan DFA na namidbida na kan New York State Police ang gabos na pasahero asin inabisuhan na an sa indang mga kapamilya. Enot nang sinabi kan Philippine Consulate General asin New York na handa sindang magtabang sa mga biktima kung kinakaipuhan alagad sa ngunyan. Wara pang Pilipino na nagrani sa konsulado para maghagad nin tabang. Kanakaaging aldaw sarong tourist bus na hali sa Niagara Falls, pasiring sa New York City, anawa ranin kontrol asin aksidente sa Interstate 90 sa Pembroke, New York. Sigun sa report ka New York State Police, na 5 pasahero ang nagadan sa mismong lugar, mantangan iba nakabarabad sa luwas kan bus o natrap sa laog ni nagkapirang oras.
Sa raw ng ang konektadong Pinoy Act na enot ng isinulong ni Senador Amy Marcos ini matapos na maglampas na nakatalaan na panahon na mapirmahan o mavito kang presidente na sabing propesto kan Agosto 23. Ngunyan na sa raw ng lay, garantisado na ang mas babang presyo asin mas magayon na serbisyo din internet sa nasyon. Tinaon ni Senador Marcos na panahon na para tapuson ang bagulbol, mahal asin padipisila na internet sa nasyon. Dahil na dapat na maging pribiliyo ka nagkapirasa na kundi serbisyo na para sa gabos. Sigon sa senador, mas dakol na negosyo man ang piglalaoman na maglaog kasabay kan mas makaskas na abot kayang internet. Siniguro man kan lay na ini ang proteksyon sa diretso ka mga konsumidor sa bagay kan tulos na pagkasikaso sa indang mga reklamo sa koneksyon. Magkakaiguan ng espesyal na diskwento para sa mga estudyante. Dagdag pa ni Marcos na wala ng aki na matatardi sa klase, wala ng OFW na mapuputol ang apod, asin wala ng negosyong mawawalat dahil sana sa internet. Magayon na bareta para sa mga nursing graduates. Inanunsyo kan Department of Health o DOH na libre na ang Special Nursing Review Program para sa underboard nurses. Mantang naghahanda pa sinda tanganing maging sarong licensed nurse, pwede naman sindang magserbi bilang Clinical Care Associate sa mga ospital kan DOH. Paliwanag kan DOH na ang mga interesadong mag-apply, kaipuhan na makipag-koordinar sa Chief Nurse kan DOH Hospitals o sa Training Specialist kan Center of Health Development para man sa ospital kan lokal na gobyerno. Itinalaan na deadline kan pagsumiter nin aplikasyon sa good September 5 sa paagi kan website na bit.ly/SNRP forms. Para sa kadagdagan pa na kahaputan, pwedeng magpadara nin email sa cca@doh.gov.ph. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, day mababa sa 12 na construction workers ang nagadaan asin apat pa ang nawawala matapos na magrampahog ang under construction na railway bridge sa ibaba kan sarong pangenot na salog sa China. Nasa tulay ang 16 na obrero sa probinsya kan Qinghai kan maputol ang sarong kable kan langsang bandang alas 3 nin maaga kanakaaging aldaw mantang pigigiban tensioning operation sigon sa Sinua. Guminamit ning bangka, helicopter asin mga robot sa paghanap sa mga nawawala. Asin sigon sa China Daily, ang tulay may laba na 1.6 kilometers asin ang deck kaini nasa 55 meters o 180 pian langkaw ali sa baba kan salog. Baretang sports magabatulos ang makakalaban ni Filipina tennis star Alex Yala sa primerong round kan 2025 US Open matapos siyang mahampang sa world number 15 na si Clara Tauson kan Denmark. Primerong pagkakataon ni na makakawat si Yala sa women's main draw kan US Open, nagigibuhon sa USTA Jean Tennis Center sa Queens, New York. Apisar kan piglalaoman na pressure, determinado si Yala na makabawi matapos magbaba sa world number 70. Darakan injury sa abaga. Si Tauson, 22 anyos, may tulo ng WTA titles asin nasa magayon na porma. Enot kaini uminabot siya sa semifinals kan Canadian Open kung saan dinaog niya ang second seed na si Iga Swiatek asin dating Grand Slam winner na si Madison Keys. Daog sana siya kay Naomi Osaka sa semis. Matapos ang impresibong semifinal run sa Miami Open na nag-angat sa iya sa top 75 kan world rankings, naglalaom si Yala na makalusot sa primerong round kan saro sa pinakadakulang torneo sa tennis. Para po sa kamugtagang kampanahon, nasa linya si Sir Ariel Zamudyo kang Pag-asa Des Regional Forecasting Center. Sir Ariel, please come in. Para po sa tuyong weather forecast mo na aldaw in Lunes, rin namatan ng low pressure area sa distansyang 365 kilometers east of Maasin City, Southern Leyte. Kung saan iniyo man na sa coordinates na 10.3 degrees north, 128.2 degrees east. Samantalang southwest monsoon ang nakakaapekto sa western section kang Southern Luzon. Hindi man sa Kabikulan, nilalauman man ang mapanganuro na kalangitan asin igwaman tantanin mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol dahil man sa epekto man kang low pressure area. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa norteng Solnupan na ang mamamatayan na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan.
Ang tinating agwat kang temperatura niya na maghapon, 123 hanggang 30 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsira ang alas 5:34 rin aga, masol no pa na alas 6:01 nin hapon. Lepo di sa DOST Pag-asa, Ariel Samot. Thank you very much, Sir Ariel. Mga tugang yan na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Kini po nang singkinalap sa DCGB Newsbase na nakalis na 12 oras. At huwag nato sa Newsbase sa pagsurat ka mga Bareta si Jenny Manchu Balyaran. Lado Technical, yan po dyan si Chief Ramir Tanay. Siyempre sa DCGB Social Media Department, so yan pong IT, Jerome Nico Martinez. Para po ang bilog na Persican Mega Post Patrol. Hello kay Mading Cora Balaoro watching. Joseph Nares, morning. Sir Mar and beautiful candidate Jasmine Baloloy. Benjamin Jiwi, Benjamin Hile, Benji the Pogi, good morning, watching. Piling si Ate LVE, also watching. Si Michael Dilumen, good morning Mr. Mar, binabati po pala yung Dilumen family dyan sa Purok 2, Gabawan, Daraga, Albay. Piling si Sonia Noche, watching from Antipolo City. Mga tugang sa inyo po kabos, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardila Daingiba. Happy birthday pala kay pag-iriban mi sa Kabalikat CBCOM 430 sa Rambangi Base Chapter. Si KB430 Kilo 01, I mean Kilo 02, si Ma'am Rhea Crisostomo. Happy birthday Ma'am Rhea. More life, prosperity, and happiness. Sa inyo ka boss, thank you and bye-bye. Habang na po masunod, ang Hapot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo